Primero Yo ta un konferensia totalmente na spañó ku ta bin próksimo 5 di òktober na Renaissance Convention Center, kaminda e partisipantenan ta bai haya diferente tools, nan ta bai haya diferente informashon di e importansia pa nan por priorisá nan mes. E evento aki ta bai tuma lugar na Renaissance Convention Center i nos ta sumamente kontentu di anunsiá ku nos ta bai tin un line-up di taya internashonal, nos ta bai tin un line-up di luho, kaminda nan ta bai duna nos e tools i nan ta bai duna nos hopi informashon di kon un persona mester tin su prioridat, no solamente pa e parti sosial, e parti personal, pero tambe e parti profeshonal. Nos tin doktora Mili Laclay, ku ta un psikólogo, ta un persona ku ta próksimo pa lansa su promé buki, i aparte di esei ta eksperto den outokonosementu i ta bai duna nos diferente herramienta pa asina nos por duna nos mes loke nos meresé. Nos mester no solamente nos ta biba den un sosiedat kaminda nos ta kompará nos mes ku otro i den Primero Yo nos ta bai haya informashon di kon ta asina importante abo pasobra si abo no ta bon, esei ta loke bo ta eksteriorisá. Tambe nos ta bai tin e señor Pierre Hachar, ku ta un persona hopi rekonosí pa Billboard, ta un abogado di loke ta músiko i tambe ta bai ta den konferensia Primero Yo i ta bai duna nos informashon di kon ta importante e motivashon ku bo mester tin pa bo por ta focus. Si bo ta focus, esei ke men ku bo ta sigui dilanti i bo ta kuminsá desaroyá abilidatnan pa bo por yega na unda bo ke yega. Tin biaha den bida, bo ta kuminsá sinti bo mes manera ku bo no ta progresando, pero algu paden kisas ta fayando. Ora ku bo ta enfoká, ora ku bo ta priorisá bo mes i ora ku bo ta bisa, bo sa, ami mester ta e promé i nos no ta papia di promé di Primero Yo komo un selfish, sino al kontrario, nos ta papiando di si abo mes ta bon, tantu mental, emoshonal, personal, esei ta loke abo ta bai ta sigui dilanti i esei ta loke abo ta bai duna no solamente den bo trabou, den bo parti familiar, den bo parti personal i tambe pa abo mes komo persona. Pa tur hende ku ta deseá di haya informashon, tools di kon ta importante pa duna nos mes e balor ku nos meresé, pa nos por, osea, kada dia nos ta un mihó persona, nan ta mas ku welcome. Ta na spañó, 100%, sin embargo, e persona lokal tambe ta mas ku welcome. Durante e dia aki, ta dia 5 di òktober na Renaissance Convention Center, ta un djadumingu, nos no ta bai solamente tin speakers i konferensista, pero tambe nos ta bai tin nos host, ku ta Federica Sido, ku ta un persona hopi rekonosí pa parti di marketing, ta un persona ku hopi hende na Aruba ta stim'é i tambe den su journey, ta papia di kon ta importante nos salú, tantu mental, pero tambe nos salú físiko i nos salú emoshonal. Tin biaha nos ta focus riba solamente uno, pero ke hubo ku e otro, no? Dus durante e konferensia aki, e tambe ta bai guia nos komo host i nos ta sumamente tambe kontentu di por menshoná ku durante e evento aki nos ta bai tin DJ Jamie, Jamie Jepes, ku ta bai duna ambiente. Dus e konferensia ta bai tuma lugá for di 2 or di atardi te 5 or di atardi. Sin embargo, nos ke invitá tur hende pa yega mas trempan. Nos ta bai tin un meet and greet, kaminda nos no solamente ta bai tin diferente kuminda pa bende, nos ta bai tin kuminda krioyo, manera sancocho, arepa, empanada, ku echt nos gusta, pero tambe nos ta bai tin un bon ambiente di man di DJ. Nos tin tickets disponibel na pay.aw, dus pay.aw, i nan bo ta wak den bo app di Setar, i bo por wak den konferensia Primero Yo, bo ta link, i di biaha bo ta kumpra bo entrada. Entrada tin un kosto di 100 florin. Sin embargo, nos ke motivá tur empleadónan, doño di kompania, ku nan ke duna su empleado un konferensia di un alto nivel, i nos tin un preis special pa e personanan ku ta mas di 10 hende, 85 florin. Tambe nan por buska tickets na D-Shop, Blue Space òf tambe algun di nos ambassadors di piso 3, pero tambe di Primero Yo, nan tambe tin nan tickets. Dus riba social media nan por haya tur informashon kaminda nan por haya su ticket. Sin embargo, nos tin ku bisa ku e tickets ta bayendo hopi lihé, dus sigurá bo spot pa asina bo tambe por disfrutá di un konferensia di alto nivel manera esaki.